Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара видео тахана Францехь болу вай кегийрхошка къамел дан лерина ю сан, Сен-Денизехь хилча, цигахь министр внутренних дел Франции ван а вогӀуш, вистхуьлуш хилча хьолах лаьцна. Ас тахана деш долу къамел Дижонехь событеш йолчу хенахь со дан ца тигина къамел ду тахана ас деш дерг. ХӀунда аьлча къамел шен метта дина ца хилча, кхача дезачу адамийн кхетамашка дӀа ца кхочу дела. ТӀаккха вай къоман цхьа амал ю, хӀинццалц вай хӀокху хене, хӀокху дуьнен тӀе дӀа ца долуш хӀокху хене даьхна дика амал ю иза, вай вовшех орца долуш хилар, каде хилар цу балха тӀехь долу. Массо а шен гӀуллакх вахьтосий мел гена делахь, шен къоман волу стагана орца доьдуш. Вай цхьа къаьсттина догӀана индивидуалистический догӀана амалш йолуш, стаг маршо, цунна маьрша амал тӀекховдар ца ловш, ца дезаш, иштта къам ду вай. И бахьанехь хӀокху дуьнен чохь тахана лаьтташ йолу пачхьалкхаш, пачхьалкхийн амалш, царех вай ца кхеташ, и пачхьалкхаш вайх ца кхеташ, оцу амало вай махках даьхча, цул хьалха вайна харц Ӏедалш тӀекхийдачу хенахь, вайна таӀзарш дечу хенахь, вай кӀелхьардаьхна амал ю иза. Иштта дика амал йолу дела, ас хетахь и аьллехьара, ас муха боху ца хуучарна харц кхета а тарло дела, иштта хӀара сан видео ца яьккхира аса, делахь цу хенахь группаш, масийтта группаш яра догӀана, оцу группаш чохь варийлаш, вай хьал тахана вон дац шуна, оцу Дижоне дахана вай кегийрхоша, бахана кегийрхоша, цара шайга цхьа тӀехдаьлла хьашт доцу хӀумаш ца лелийна дела. ХӀокху Францин гӀаланашкахь криминало кӀаддина йолу французский общественность вайна тӀе а хӀоттар бахьанехь, вай гӀуллакх чӀогӀа кӀелхьар долуш долу гӀуллакх, иштта цхьа чӀогӀа тиша ца луш догӀана дисна шуна, но хӀокхул тӀаьхьа вай хӀара тайпа хӀума иштта цхьа гӀалат далийта мегар дац шуна аьлла, хетахь къамелаш дира ас, со вевзаш берш цунна тешна хӀуттур бу, кхаьрга дог дац, амма видео тӀехь тахана санна хабар дан ца гӀоьртира со догӀана хетахь. Ткъа тахана нисса шен меттехь хета суна хабар, тидаме хилар доьху ас, дика ла а доьгӀна, кхунах ойла а йина, ларлуш хилар доьху ас вай кегийрхошка. Тахана оцу министрас дина долу къамел, хӀокхеран Ӏедало, как руководство к действию тӀелацахь, шуьгара политический убежище дӀайоккхур ю шуна. Шуьгара ур-атталла гражданство дӀаяккха бакъо ю шуна, церан. Вай олу оцу Ӏаьржачарна, Ӏарбошна а ма ца до цара аьлла, хӀокхарна правонарушений иштта кхераме яц. ХӀара пачхьалкхаша шайн цхьана принципаш тӀехь кхоллаелла пачхьалкхаш ю хӀорш. И принципаш йохош хӀума хилча, цу принципашна тӀекхуьуш хӀума хилча, хӀокхеран яккхий полномочеш ю. ТӀаккха Ӏедало шеца таӀзар дар бакъо къуьйсуьйтур яц вай кхузахь догӀана. И хӀума вай диц ца деш, чӀогӀа дагалаца дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха вайгахь йолу и мобильность, вайгахь йолу и замовыручка, и качествош, вайгахь йолу дика качествош, уьш вайн пайдехьа яха йиш йолуш ю, вайн зенехьа ца йолуьйтуш. Вай дӀа ма бахий, аша тахана Ӏедале, полицига догӀана, аша бан беза болх беш балахьара, тхан байинарш бу, тхан лезийнарш бу. Аша бан беза болх беш хилча, тхан кегийрхой шайн белхашкахь, шайн гӀуллакхашкахь Ӏийр бара, вовшах бетталур бацара аьлла. Вай дӀабохуш хилча, оцу полицино шен болх бечехь а вай чу Ӏад Ӏан деза догӀана, самосуд де а ца гӀерташ. Полицино болх беш бацахь, вай лазийна стаг валахь, вай нахана йина харцо ялахь, цара шайн бан беза болх беш бацахь, цкъа хьалха бистхила леринарш царна тӀе а бахана, бистхилийтина, цунна гӀуллакх хуьлуш дацахь, тӀаккха и бӀаьрг негӀар ца догӀуш, 200, 300 вовшах ма кхетий вай кегийрхой догӀана, лата а ца доьлхуш, декъа а ца доьлхуш, тахана хӀокхеран теттана оцу комиссариат хьалха дахча, мэри хьалха дахча, вай бакъонаш хьаяьккхича, цо эффект йо шуна. Цо иза эффект йо шуна вай лата даханчу хенахь хилла йолу эффект ю, Дижонехь иза эффект йо шуна цо. Иза оцу хӀуманна тидам тӀе а бахийтина, Ӏедал до самого верху министерствош догӀана, уьш меттах йогӀу, амма вайна тӀе харц цӀе кхуллур яц кхара. Цундела вай дика амалш вайн пайдехьа ерзо Ӏама деза вай, вайн зуламе ца йолуьйтуш. Ас Дижонехь событеш йолуш хьахийра иза, март баттахь дуьйна хӀокху шеран, вайн дуьхьал йолийна, цхьа кампани ю, и хьан йолийнехь, Тулузехь дӀайолаелла, Труахула, Руанехула, Ниццехула, Дижонехула, кхин болий кегий, и цхьа столкновенеш еш, вай амал йовзуш, хӀокху амалца вай тӀедовдур дуй хууш, вай тӀе а дуьдина вай лаьча, цуьнца вай бех дан араяьккхина кампани вайн дуьхьал. Варийлаш кегийрхой, вайгахь тахана кхин гӀалат дан бакъо йисина яц шуна. Шиъ крупный событие хилла, отреагировать деш, на высшем уровне догӀана. Вай цхьа шеко яц, политикаша хӀара санна долу хьолах шайна пайда эца гӀоьртар бу, и церан политикийн амал ю иза. Министр внутренних дел и валахь, полици тӀера министр валахь, ну, министр ма вуй, министр политик ву. Цо тахана дина долу къамел вай къоман сий тӀекхуьучу хӀокхеран бакъо йохош динехь, цуьнца къовса аьтто хир бу вай. Иштта вай дискриминировать деш къамел дина волу Ницца мер Истрази санна. Амма вай нийса лела ца лелахь, тахана ваьшна луъург ваьш хила а деш, юха общественный организацияшка хьуна шу хӀун деш ду, орца довла, прессехь болх бе, кхин болх бе баха, и дӀагӀур долуш хӀума дац шуна, и цӀа дӀадахана а дац. Вай нийса лелаш хилахь дона, тӀаккха вай общественный организаци шера аьтто бер бу, кхеран Ӏедале догӀург дӀаала, дӀакхачо, прессехь ваьш бохург дона чӀагӀдан, иштта вайх кхаьрдар боцуш, вай дийцинарг дона тӀетухуш бух болуш хир ду вай тӀаккха. Цундела, варийлаш, вай тахана кхин гӀалат дан бакъо йисана яц шуна. ХӀара вайн дуьхьал юьртанал кампани, хӀара кампани кхин усиливаться дийр долуш ю, политикаш цунах шен дезар дакъа гӀоьртар бу, вай царна и тайпа шанс яла еш яц шуна. Вайгара гӀалаташ кхин дуккха а ду, диканаш а ду вайгахь, вай дикаллех, вай дика чӀамаллех кхин цхьа Ӏамал ма ю, тӀедиссинчу махкахь, тӀевиссинчу цӀийнан дена, цунна хӀусамна ца товш дерг, ца догӀуш дерг, цхьа хьашал гӀуллакх ду, хьавеанчу хьешана деш долу хьашал, дӀавахчу хьошалгӀахь лелош долу гӀиллакх ду, и гӀиллакхаш ма дицде. Тахана ма дицде вай, хӀара маршонна тӀе къийча вай хилар бахьанехь, вай хӀокху дуьненах доьхна лелаш хилар, хӀара Ӏедалш вай кхеташ ца хилар. Бусулбанаша ма, тахана бусулба пачхьалкхаш вай отношени евзаш ма ю. И метта Украинехь Россис агрессина йолу шайн орца бахьана вай кегийрхой болшехьа, цара тахана хӀокху дийнахь а луьйш дӀалуш вай кегий нах вайн гуш ма бу. Тахана Европехь санна уровень безопасности вайн лур йолуш дуьнен чохь кхин пачхьалкхаш яц шуна. Вайн напха латтош, уггар стагана хьашт долу ши хӀума дона, кхерамзалла, безопасность, напха, социальное обеспечение, тахана хӀокху мехкашкахь ю. Шайн меттиг ма бобе, вай къоман гӀо цӀе ма яккхийта кхин хӀума а ца хилча дона. Дехар ду сан шуьга чӀогӀа. ХӀан, баккхийчара бохург ладоьгӀча ма цкъа а вай хӀума дийр дац боху кегийчу нехан. Жима волчу нах хуьлуш йолу сонта ойла ю иза. Баккхий нах цхьаьна тера бац шуна. Шена ма луъу лелале къанвелларг дона, вай хан текхна къена стаг ву олу вай дона. Нахана юкъахь ша хӀун лело деза а хууш, лела а лела, хӀокху дахаран хьикмат гулйина волу, мудрость гулйина волу стагах олу вай воккха стаг, лераме стаг дона. Со дог тешна ву тахана нохчийн къоман юкъахь и лераме нах эш бац аьлла. ХӀора Францин йоккхачу гӀалахь, цу гондӀа кегийрхой гӀалахь болчарна аса йоккхачу гӀала баьхкичахь карор бу шуна воккханиг а, вистхила а, дагадовла а. Шаьш хӀума дале, баккхийчаьрга цӀе ладогӀа, хьал дӀадийца, Ӏедале дӀакхачо дезарг дӀакхачадайта, цул тӀаьхьа бен шаьш шаьхьа общественный протесташ ма е, уьш а кхузахь действенный ю шуна. Кхузахь через СМИ еш йолу воздействие действенный ю шуна. Амма самосуд шу вай дуьйлахь, вай гӀуллакх дукха сиха духур ду, вай мостагӀашна дезар, луур доккхур ду вай. Варийлаш, варийлаш, варийлаш. Кегийрхой, шуьга дуьйцу шуна ас суна къаьстина. Шу доцуш дон хӀума а дац, шу хьуьнар доцуш вай къоман дон хӀума, ши куьг доцуш санна дуьсур ма ду. Шуна Дела реза а хила шу иштта каде а, сема а, мало йоцуш хиларна, амма вайгара ца довш дерг вайгара, ца довш дерг вайгара ма делийталаш вай къоман сий дойуш. Тахана шуна шаьш шайна бохам бина ца Ӏаш, шайн позитивашна, шайн гражданствона бохам бина ца Ӏаш, хӀокху вай къоман хьокъехь бен болу сацамаш бу, дин къоман хьокъехь бен болу сацамаш, оцунна тӀехь зе хуьлу шуна дона. Дин къоман зе хуьлу шуна, варийлаш. Дела реза хила шуна ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.